Savikingaangaarpagut. Sisimiut Festival 2024 aggustip 30-ani 31-anilu ingerlanneqarpoq. Bandit arfinillit unnukkut appisimaartoruneqarlutik. Arfininngornermilu ualikkut meeqqanut Taseralimmi tusarnaartitsisoqarluni. Aallakaatitassiani marlunnik immikkoortoqartumi naapissavagut festivalimik aaqqissueqataasoq Johannes Uju Møller. Aliikkusersuisartutut ukioq manna akunnaatsuliisoq Hinnarik nipilersoqatigiinnilu Nanuukkimi nipilersortartut qatanngutigiit Christian Elsner aamma Frederik Elsner. Sisimiut Festivali illoqarfiup kangiatungaani asimi tupersuarmi ingerlanneqartaraluarpoq ukioq mannali tupersuaq atorneqarsinnaanani. Tupersuaq tassa anorimik ajoquserami ajoraluartumik poortujaanngitsuulaarluta aamma oqarluaannaraanni tassa. Anorimik angumeritikkami ajoraluartumillu tassa ukua napasui siggititerlutik pigamik immaqa affaa tamissaa taava. Imaaliallaannaq kinguartissaq pissarsiarisinnaanngeriaratsigit tassa. Tupersuaq atorsinnaasimanngilarput ukioq manna. Tupersuarmiittoqarsinnaanngimmat ulluni marlunni nipilersortitsinerit timersortarfimmi ingerlanneqarput. Asimiinnermut sanilliullugu timersortarfik illoqarfiup qeqqaniittoq orninneqariaannaalluni piareersarnerlu aaqqissuisunut pisariinnerulluni. Piareersaanerit soorunami allaanerupput illup iluaniilluta kuinnartunik meqarluta taavalu kiassarluni taavalu ukioq manna imanna aalajangersimalluta nerisarfeqassasoq takujumassumik suliaqartut taqqamani unikkallalaarusukkuni nerillutillu imerlutillu pisinnaallutik. Tassami pisariitsortaqarpoq soorunami una illoqarfiup qeqqaniinnerani imaaliallaannariaalluni orneriaannaallugu tikeriaannaallugu nunat simaatuinnguani, imertartaratta ila kisianni aamma taama ungasitiginngikkaluarluni kisianni, aamma assartuinikkut naak siorna aamma suliffeqarfimmi aamma, ikiorteqartaraluarluta assartuineq soorunami assartuineq taanna oqilisaataavoq ukioq manna. Aqqusinertaarsuarmik tappavunga assartuineq ila pisaarami soorunami piffissami aamma atuititsisarpoq kisianni uani illoqarfiup qeqqaniinnerami iluarpoq aamma. Kisianni tupersuaq maqaasinarpoq aamma taanna tupersuaqartarneq nuannersuugami, uanga isumaga malillugu. Ila qanga meeraanitta nalaani tupersuaqartarnerit aasivittarallarmata taanna uanga puiukkiunnikuugakku tupersuarmik iserluni angisoorsuarmut taavalu inuppassuit nipilersortullu. Taanna qamuuna pissarsissutigisarnikuugakku. Taava taamaattumik tupersuaq maqaasinarpoq ukioq manna. Neriuppungalu arlaatigut aamma siunissami taamatulli ittumik immaqaluunniit allaanerusumik. Tassa taanna tamakku nalilersussavagut siunissami qanoq iorumaarnerluta. Tassa. Halai. Qujanarujussuaq. Ukiut 20-nngortorsiorninni imaattoq Sisimiut aamma tikilaarpara. Aliikkusersuisartoq nuannarineqarluinnartartoq Hinnarik kammanilu arfininngornermi Taseralimmi tusarnaarterpassuaqarlutik erinarsoqattaarput. Hinnarillu aliikkusersuisalernerminiit ukiunik 20-nngortorsiorluni tusarnaartunut oqarpoq. Oktoberip qammataani tassa ukiut 20-nngortorsiorpunga. Tassa ukioq manna ukiut 20-nngortorsiorpunga ukiut naallugu kisianni ullua qaammammi oktoberimi tassa ukiut 20-nngortorsiussaanga. Ullua eqqaamanngikkiga ullorsiutinut marsernikuuvunga kisianni soorlu oktoberip aallartilaarnerat qeqqata missaaniugunartoq. Hinnarimmut inuttaasartoq Angaju Lennart Sandgreen oqaluttuarpoq Hinnarik aallarteqqaaramiuk taamani KNR-imi inuusuttunut aallakaatitassiooqataasarluni. Taamani Danmarkimi Jyllandimukarpugut Hammerum Efterskolimut kalaalerpaaluit, håndboldernermut pikkoritsut alakkarlutigit inuusuttunut aallakaatitassioriartorluta. Immiussilernitsinni Hammerum Efterskolemi oqarat qanormi una taaguusissavara una inuttaq sanaarput. Taava isumassarsigami Hinnarimik atseqitigu. Tassa Hinnarinngorpoq. Taava. Kina Hinnarik taaguusiusimanerlugu Angajup oqaatiginngiinnarpaa. Sisorartarnikuugatta meeraallutali taava immikkuullarissorujussuarmik sisorartariaasilik isiginnaartaratsigu pikkunartorujussuaq. Tassa taanna Qaqorsuarmulluunniit immaqa tassa eqqartorneqarsinnaajuartussaq. Immaqa atia taavittariaqanngilaq. Kisianni tassa Hinnarik uanganngorpoq Hinnarik. Joo. Taava tassa taamani sunaaffa ullumikkut maanga killinniarluta. Hinnarik aliikkusersuisalerami nunatta TV-atigut, tassa KNR TV-kkut aamma saqqummertalerpoq isiginnaartartuniillu ilisimaneqarneruleriartorluni. KNR TV-kkut nueqqaarpunga oktoberimi 2004-mi. Taamani 17-iinnarnik ukioqarlunga nueqqaarpunga. Taava sofaapalaartukkut inuusuttut silarsuaat allallu. Anai. Imaattortaq, qaaqqusarpaannga pulaartoraluninnga. Taava naggataatigut tassa KNR TV-mi inuusuttunut aallakaatitsisalerpunga nammineq immikkut Hinnarik Television. El televisor, español, habla español, tienes una culo bueno. Gracias, el Grenlandia, mi nombre es Enrique. Soorlu erinarsortartut tusaamasarsuaq Enrique Iglesias. Uanga Enrique. Spanskisut Hinnarik Enrique. Maani Sisimiuni festival ingerlanneqarnera aatsaat uanga ilaaffigaara. Naluara illit ilaanikuuit? Naa, peqataaffiginikuunngilara taanna. Aatsaavissuaq ilaavugut, peqataavugut. Inummit tiguartikkaangaanni pisussaq malunnarsigaangammi. Malinnaasarnikuuvugut ukiut arlallit Facebookikkut nuannerunartillugu. Taava pissangaginikooqaara uanga, qanoq ingerlariaateqarnersoq manna kisianni assorsuaq suleriaasia nuannerpoq, sullarittoq. Makku pilersitsisut ujukkut, qujagisaat ulapissuarnera. Biiliuttarpaatut sumi tamanna taava tikikkatta aamma borgmesterip aavaatigut nuannequtaalluni. Tamakku sulisut, nipilerisut, qullilerisut, scenelerisut. Assut torrallaapput. Assut. Toqqissisimaqaaq nipilersortartuulluni tikilluni taamatut. Nunatsinni nipilersoqatigiittartuni nuannarineqarluartut ilagaat Nanook, banditut ukioq manna 15-inngortorsiortut sineriassuatsinnilu angalaangaatsiartarsimapput sumiiffippassuit tikittarlugit. Qatanngutigiit Christian aamma Frederik oqaluttuarput nipilersorneq Nanookimi aalluttuartarsimagitsik ukiunili kingullerni banditut angalaarpiartarsimanatik. Angalanerisarnikuuvugut 18-imi eqqaamavara qasusuungajalluta, ukiut naalersoq angalangaaratta. Taava uku ukiut kingulliit immaqa pingasut sisamat meeqqiornermigut. Tassa meeqqiorrakkassi. Ilaqutserigatta aamma tamatta ila meerartaarnikoorpugut immaqa taannaaneruvoq. Killeqalaarnikuuvoq imatut angalanerit. Immaqa taamatut misigilaarpara. Kisianni atorluarnikuuarput uninnganerput appisimaarpiarnata. Nuuteeqqat marluk saqqummernikuupput taanna peqqutaalluni ila. Taamaammat piffissaqartilluarnikuuarput. Erinniornissaq, taalliornissaq, uninnganitsinni angalavallaarnata. Christian Frederiklu Nanortalimmi meeraallutik peroriartornerminni angajoqqaavi nipilersuutaarniartartuusimapput ataatartillu guitarertartoq nipilersortartorlu tusaajuartarsimavaat. Nipilersuutaarniarfeqarnikuuvoq aamma angajoqqaakka Nanortalimmi, aamma eqqaamaqqissaarpara ataatarput guitarertuunikuuvoq erinarsortuullunilu aamma. Bandeqarluni Nanortalimmi Kujataani angalalaartarnikuullutik. Kisianni pingaartittorujussuunikuuaa. Guitariinnaavittarnikuuvoq festillammaagami meeraalluta. Taava weekend tamaasa tassa guitarerujussuartoq. Soorunami pulaartoqarluni ila festerlutik. Tusaajuaannarnikuuakka weekendimi. Tassa nuannersumik ila festerlutik. Tujorminarnani. Taavalu illutsinni nipilersorneq assigiinngitsut soorlu tamakku Pink Floydikkut, Jimi Hendrix assigiinngitsut taakku tusarnaartuarnikuullugit. Soorunami qanoq, tuniluusimassaaq sunniuteqarpoq uagutsinnut ila. Ilaqutariit Nanortalimmiit Nuummut nooreersimalerlutik Christian Frederiklu nipilersoqatigiittalernissartik aatsaat aallunnerulersimavaat. 2001-imi Nuummut nuuppugut. Kisianni Christian G-ortoq. Ja, Qaqortumi. Qaqortumi naammasseqqaarpunga to. Aap. Tomi. Ja. Kisianni aatsaat Nuummut nuukkatta nipilersorneq taanna iluamik aatsaat aallusilerpara uanga taanna bandeqarlualerlunga taamatut. Nanortalimmi aamma timersorneq ingerlannikuugatsigu tamatta assorujussuaq. Saniatigut soorunami aamma guitartigulaartarlugu pattannerit kisianni imatorsuunngitsoq aatsaat kingusinnerusukkut. Unnukkut qamasaqarujoorluni immaqa iggoraarsussarsiorujoornermut tunngavoq. En, to, one, two, three, ha! Sisimiut Festivalip komiteata timersoqatigiiffiit ilaat ukioq manna suleqatigaa ikiuuttut kajumissutsiminnik suleqataagaluarlutik saniatigut timersortartuutitik aningaasanik katersuiniullugit. Ukioq manna iluatattorujussuuvugut pissutigalugu uagut ukiut siuliini festivali nammineerluni aaqqissuuttaraluarpaa, kisianni ukioq manna SAK assammik arsartartut nujartaasa angajoqqaavi qanimut suleqatigalugit aaqqissuupparput. Oqarluaannaraanni naammattunik kajumissutsiminnik suliaqartunik SAK-miut taakkua peqarpugut. Kisianni soorunami taakku saniatigut isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu nakkutilliisussat taakkua SAK utoqqasaartai taakku suleqatigivagut. Taava ukua SAK-mi angajoqqaavit imeruersaatissaallutillu kavaajartarfimmi aamma taqqamani taama ingerlapput. Kajumissutsiminnik suliaqarput soorunami angajoqqaat, taakku timersoqatigiiffik taanna siunertuni pitsaasunut ukua isertut taakkununnga atorneqassallutik aamma. Tassa meeqqat timersornikkut inerisariartornissaannut arlaatigut pilersaaruteqaramik, taava taanna soorunami tapersersorlutigu aamma uagut taama suleqatigiinneq. Oqarnittut siunertuni pitsaasunut anguniagaqarmata taanna aalajangersimavoq ukioq manna suleqatigissallutigit. Ukiut siuliini kajumissutsiminnik suliaqartunik Siumunngaaq pissarsiorniarneq taanna unamminartarami. Taava aatsaat qanillilluinnaleraangatta neqerooruteqartut takkussuutilertaramik, taava uani aallaqqaataaniilli aaqqissueqateqarnerpassuk iluarpoq. Naatsorsuussaasunik akisussaaqataasunillu aaqqissueqateqarluni assorsuaq ukioq manna iluarpoq. Alaaluttuinnaapput. Hinnarik kammanilu Taseralimmi meeqqanut angajoqqaanullumi allarpassuarnullu nuannisartitsivissorput. Hinnariullu taasaa Frederik Nanuukkimi nipilersortartuusoq ukiuni arlaqaleqisuni Hinnarimmut guitarertuusarpoq. Tupersuartarallarmat aamma tassami tupersuarmiittaraluarput unnia aserorsimammat ajoraluartumik tassa. Ilaareernikuuvoq Frederik 2018-imi oqqooqaaq. Ja. Tupersuaq nuannersorsuaq neriuppunga tupersuaqaqqilerumaartoq. Kusanartigisoq. One more time. Hinnarik aallarteqqaarami kisimiinnerusarsimavoq, kingusinnerusukkulli Frederik guitarertorisalerlugu marluusalernissartillu aallartinnialermat ima oqaluttuaraa. Juullertoq 2010 kasuttoriasaarama, soorunami kasuttortoqarama iserteriarlugu apersorusummannga oqaloqatigerusummannga tassa oqaramiuk isumassarsisimalluni. Taamanikkut Hinnarik sinnattunilu ukioq manna 15, ukiuni 15-inngortorsiortoq. Nuannarineqarpasippallaaqimmanngooq nammineerlunilu nunatsinni utereeriarami nipilersortalersimalluni, nipilersoqateqalersimalluni maluginiarsimagamiuk meeqqanut nipilersortartunik peqarpajaanngitsoq oqarluaannarani taava Hinnarik taava nammineq nipilersortarluni akulerukkaanni immaqa meeqqanut nipilersornerit tassani 2011 aallartilaartoq. Immiussiartorluta imaallaat aallarpugut. Pissarsiaqarnaqaaq allatut soorlu Nanuukkiunngikkaluartoq. Aamma Hinnarimmi guitarertuulluni aamma pissarsiaqarnarsuarpoq assorujussuaq uannut. Hinnarimmi guitarertuulluni imaannaanngitsorujussuuvoq. Sapernartorujussuuvoq ila. Taamaammat aamma taakku ingerlateqqittarpakka soorlu Kimmernami unnukkut tusarnaartitsillugu malugivara aamma guitarerniga iluarnerulersimasoq. Immaqa Hinnarik angalaqatiginikuunermi ila soorlu tamakku tamaasa atorsinnaagami. Frederiup festivalertoqarnerani Nanook kisiat ilaaffiginngilaa. Uannut sakkortulaarpoq peqataaffiginikuugakkit bandit pingasut. Kisianni torrattorujussuuvoq aaqqissuussaq taanna, Taseralimmi pisoq Hinnarik Kammanilu Kimmerna Nanook innuttaasut Sisimiuninngaanniit takkuttut nuannartorujussuuvoq pisipput. Nuannequtaavoq ilaqutariinnut taamatut pisoqarsinnaasarami. Amerlasuut ilaa unnuk aggerusuneeramik imigassartaqartarami taava torraqutaavoq aamma taamatut periarfissiisarami. Okay, atugassaq una tullinnguuttoq. Sisimiormiorpalaalaartorujussuartaqarpoq. Nagu, soorlu tamakku ilaa, imaluunniit tai. Joo. Tassa tamarmik periarfissaqartariaqarput meeqqat aamma pingaarnerpaagamik. Tassa taamatut aamma soorlu imatut imigassanik tuniniaasoqartillugu festivalertoqarnerani aamma meeqqat ilaa sumiginnagaasarami taamaammat pingaarpoq aamma taakku periarfissaqartinnissaat. Hej, taamaammat oqartarami ilaa oqartarput, taanna oqarpoq. Hej, ilaa piareersutut oqartalaamik, taannami oqarpoq. Pingaaqaaq, uagut aamma pissarsiaqartaqaagut imigassartaqanngitsumik tusarnaartitsigaangatta. Ilaqutariit aggertaramik, taavalu takusinnaasarparput taakkununnga qanoq pingaaruteqartigisarnersoq. Aamma Facebookikkut takusinnaasarparput qujarujussuartartut taamatut aaqqissuisoqartarami. Qaartartilaarlugu isumaga. Kisianni tassa ilaa aamma radioavisimi taama oqartaleramik taanna oqarpoq. Isuaneq naava. Taannami oqarpoq. Ilaa. Meeqqanut aaqqissuussinerput tamanut akeqanngilaq iserneq akeqarani. Taamaallaat ukua tamussiussassat imereersatillu tuniniarneqartut. Taava taakku soorunami timersoqatigiiffiugamik, timersoqatigiiffimmi iluaqutissattut taakku atorneqartussaallutik. Sisimiormiut imaaligitsi, hej. Pingaartissimavarput kikkulluunniit tikilluaqqusaallutik meeqqat ilaqutariit nuannisartinnissaat, festivalertinnissaat. Qujanavissumik suleqateqarpugut ukioq manna Taseranik aaqqissueqatigivarput. Tassanilu SSP Alpinikkut aamma timersoqatigiiffik tuniniaapput ikiuullutillu. Taamatuttaaq Hotel Syma, aamma taakkua meeqqanut pinnguaatinik assigiinngitsunik peqalereernikuugamik, taava aperisimagugami taakku suleqataasinnaanersut. Aamma taakku sukunnattuunngillutik ukuersaarami qujanusumi pississaarfissuaqarami Akajaami meeqqat nuannisarpasittorujussuupput. Pinnguaatinillu allanik aamma. Taseralimmi taqqamani iluani appisimaartoqarmat aamma ulikkaavilluni kaartoq. Inersuaq takusinnaavara ilai taqqamani café nalaaninngaanniit tusarnaaginnartariaqarlutik. Tassa imanna aamma imaannginnami bilitseqaruni taava tassaniissasoq taava anillutillu aamma iserlutik pisinnaagami. Assut inussiluarpugut assorsuaq. Taavalu aamma pilersortut, pilersorluataarlutik, erinarsortitsillutik, qittatsitsillutik, assorsuaq nuannerpoq. Aatsaat taama nuannertigisoq. Qitittuamma taamaammerunuanneq tamanguassuk. Meeqqallu Hinnarimmut Kammaanullu tusarnaaginnaratik erinarsoqataasarput nuannisarpaseqalutik. Nuanneqaaq tassa inuttut atukkakka tassa meeqqat atortakkakka ilikkarsimammassuk. Nuannertaqaaq aamma, uangami soorunami aamma ilikkapajaarnikuuakka meeqqat suut nuannarinerusarneraat imaluunniit suut qisuariarfiginerusarneraat. Taamaattumik ilikkakuulaarluni aamma ajunngilaq. Ilaa. Sisimiut Festivali ingerlanneqartalermalli meeqqanut tusarnaartitsinerit aliikkusersuisitsinerillu siorna misilinneqaqqaarput minnerunngitsumik aningaasaliisut piviusunngortitseqataallutik. Siorna aatsaat misilipparput meeqqanut aaqqissuussillutalu taavalu iluatsilluarpallaaqimmat nuannerpallaaqimmallu taavalu aamma aningaasaliisut soorunami taakkua qujanarnerpaasaramik tassa taakku aningaasaliinngitsuuppata piviusunngorsinnaanaviannginnami.